Jasiek, pokaż, jak tańczysz. No pokaż, jak ty tańczysz. A dupeczko poruszaj. Pokaż, jak się dupeczko rusza. Jak się rusza dupeczką? No dawaj, Jasiek, dawaj, dawaj. Kto tańczy ładnie? Kto? Ama, tak, czekoladę się robi Ama. Oj. No, tańcz, Jasiek. Jak się tyłeczkiem rusza? Pokaż. Poruszaj tyłeczkiem. O tak się rusza tyłeczkiem?